Ен чысне хӳтӗлекенсем ҫулталӑк спортсменӗ ятшӑн тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗршыври спорт премине 11 номинацире параҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫлӗ ята илме пурӗ 54 ҫынна тӑратнӑ. 18 ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче пирӗн спортсменсем те пулма пултарӗҫ. Наци спорт премийӗпе ҫулталӑкра чи пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене 11 номинацире чыслаҫҫӗ. 2019 ҫулта шӑчӑпа сикессипе тӗнче чемпионки Анжелика Сидорова пулнӑ. Ӑна Раҫҫей мухтавӗ номинацире ҫулталӑк спортсменки виҫере палӑртнӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, Анжелика Сидорован тренерӗ Светлана Абрамова чи лайӑх тренер ят илме пултарать. Шупашкарти «Восток» футбол командин тренерӗн Александр Жуковӑн вара спорт пурин валли те номинацире ҫӗнтерес шанӑҫ пур. Сасӑлав наци спорт премийӗн сайтӗнче чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырӗ.